Xikwembu, halleluya. Amen. Kambe before hi sungula rito ra Xikwembu, ni na xivutiso xin'we. Amen. Xana mi yime kwihi evukresteni bya n'wehe? Amen. Xana mi famba na mani evukhongeleni bya n'wehe? Amen. Xana mi hanya vutomi lebyi byi nga na mfumo wihi? Halleluya. Amen. Xana mi yime kwihi emahlweni ka Xikwembu? Halleluya. Yeah. I nkarhi, halleluya. Amen. I nkarhi wa ku ya tiva laha hi nga yima kona Xikwembu xa hina. Amen. I nkarhi wa ku hi ya tiva laha Xikwembu xi nga hi veka koho. Amen. Handleni ka ku dya karhi ya kuma rito ra Xikwembu ka Revelations 20 from verse 12 na 13. Halleluya. Amen. Revelations 20 verse 12 na 13. Amen. Yi hlayeka ndlela leyi: naswona ndzi vona vafi, lavakulu ni lavatsongo, va yimile emahlweni ka xiluvelo, kutani tibuku ti pfuriwa. Ku pfuriwa buku yin'wana, yi nga buku ya vutomi. Vafi va avanyisiwa hi leswi va nga tsariwa swona ebukwini, hikuva hi ku ya hi leswi va swi endleke. Halleluya. Amen. Lwandle ri tlherisa lava feleke ka rona. Rifu ni tihele swi tlherisa vafi lava a va ri ka swona, kutani hinkwaswo va avanyisiwa hi ku ya hi leswi a va swi endleke. Halleluya. Amen. Rito ra Xikwembu ri ku: ni vona vafi va yime exiluvelweni, lavakulu na lavatsongo. Amen. Halleluya. Va avanyisiwa hi leswi a va hanya swona. Amen. Ri kona siku, n'wana mhani, leri mi nga ta yima emahlweni ka xiluvelo, mi ya mi ya avanyisiwa hi mintirho ya n'wina. Amen. Xana mi yime kwihi na Xikwembu? Halleluya. Amen. Xana mi yime kwihi endzeni ka ntirho wa Xikwembu? Xana mi yime kwihi vukhongeri bya n'wehe? Halleluya. Amen. Swi nga khathaleki ku nkulu kumbe ntsongo, Yeah. swi nga khathaleki ku hanya malembe mangani la misaveni, Amen. mara rito ra Xikwembu ri ku: ndzi vona vafi, lavakulu na lavatsongo, Amen. va ya yima emahlweni ka xiluvelo. Na n'wi mi ta ya yima emahlweni ka xiluvelo. Halleluya. Amen. Xiluvelo lexi mi nga ta tenga swa vuton'wi bya n'wehe. Halleluya. Amen. Namuntlha hi vulavula ku hundzuka. Amen. A hi vulavuli masingita, hi vulavula ku hundzuka. Amen. Swilo leswi siku rin'wana hi nga ta yima mahlweni ka Xikwembu, hi ya hi ya swi tenga. Halleluya. Amen. Hikuva rito ra Xikwembu ri vula leswaku lava ni mfumo wa matilo, kutani leswin'wana swi ta landzela. Amen. Xana mikateko ya n'we ya fika njhani mi ri hava mfumo lowu, ku nga mfumo wa tilo, ku nga mfumo wa Xikwembu? Halleluya. Amen. Xana ti-blessings ta n'we mi ya tikuma njhani ma ha khongela mara mi nga ri kona Amen. endzeni ka vukona bya Xikwembu? Amen. Mi nga ri kona loko moya lowu kwetsima wu karhi wu lavalava, wu swi twe ku a wu connecti na n'wehe, Amen. wu swi twe ku a wu swi koti ku mi byela swileriso swa Xikwembu, Yeah. hikuva a mi kona endzeni ka mfumo wa Xikwembu. Amen. Mara rito ra Xikwembu ri vula ri ku lavakulu na lavatsongo va ta ya va ya yima exiluvelweni, va ya va ya vulavula na Xikwembu, xi ya va vutisa ku loko rito ra me ri chuluriwa, xana a wu ri twa u ri teka na? Amen. Xi ya va vutisa xa ku endzeni ka yindlu ya me a wu yela yini? Yeah. A wu yela ku ya avanyisa vanhu na? Amen. A wu yela ku ya vulavula vanhu na? Yeah. A wu yela ku ya destroya vanhu na? Amen. Buku yi koho. Halleluya. Amen. Buku leyi nga exiluvelweni, Amen. buku leyi nga mi yimela, Yeah. ku nga buku ya vuton'wi bya n'wehe. Amen. U ta twa vanhu va ku: na ha hluvulanyana vukreste ni n'wi landza. Amen. Hayi, u ni kwatise ngopfu, na ha hluvula jakete ra vukreste ni n'wi landza. Amen. Yi va ni mi vutisa: xana loko jakete u yi xave yi ri pure white, u yi veka misaveni, loko yi hlantswa yi ta tlhela ka pure white? Swi ta hlwela. Halleluya. Na loko ma siku rin'wana ma ha hluvula vukreste byebyo, mi ya nyimpini, mi ya ku nweni, mi ya ku endleni ka hinkwaswo, loko n'wana wa munhu o vuya, xana mi ta va mi yime kwihi na yena? Amen. A yaneni ka Matthews 25. My God. Matthews 25, hi ta yi sungula ka verse 10 up until 13.